daqui a pouco. Mas daqui a pouco vão ver esta obra de arte feita por um português e um polaco. Ana, é teu. Ora bem, eu vou fazer uma breve introdução a este grupo. O Grupo Folclórico Juvenil Gube foi fundado em Tuchomik, na Polónia, em 1992. O seu fundador e diretor artístico é Licina Triba e o grupo é constituído por jovens alunos do ensino básico. O grupo participa em muitos concursos e festivais, tanto no seu país como no estrangeiro, tendo já ganho prémios importantes. O grupo Dzube já atuou em Gdansk, agora não percebo, Stupsk, Częstochowa, Dinamarca, Alemanha, Ucrânia, Turquia, França, entre outros locais, e a adicionar ao seu vasto currículo estão agora no Cartacho convosco, e eu penso que vou agora pronunciar um pouco melhor: Kaszubski, Zespół Piesni i Tańca Dzube. Marek, przestań. Nie wychylaj się, bo zaraz zobaczysz. Marek, opisz się tu bardziej, bo będzie widać. Trzymaj się, trzymaj. A tak tu, zobaczcie, wielka kula. Marek, a tu zobacz. Ja już nie chcę. Umiesz ręczek, kupił nam się do zdjęcia. Teraz będzie mijane. Jeszcze nie wyszedł, prawda? O, mały, zobacz. Góry jedzie! Patrzcie! Look here! Patrzcie tu! Look here!
Właśnie przez to, że ja nie widzisz, No problem. Dobra, a kto ma konflikt? Ale te domy. Jeszcze nie mogę. Ale jedna tam zwłoczka jeszcze. Każdy blok jest duży. A tu się wydaje jak zabawka sobie. Zdjęcia mogą być. Zobacz. Wszędzie zasłaniane, zobacz w ogóle. No. Jak domki z kostków, nie? No. Idziemy, tak? On tu woła. Idziemy. Keep smiling. Całego dnia. Kierowniku skończy tu, będzie płatno. My od tej kierowniku. Rok był bardzo dobrym rokiem dla tworzenia wina. 33,000 bottles. O, nie, około 33 tysięcy butelek tutaj się znajduje właśnie. Zaraz będziemy sprawdzać jakość wina. Będzie mówi? Tak. Winio! Piękne dalej, nie? Prawie jak nasz dom, nie? From Baltic Sea and folk Hartlev Kaszubski Hart, Polish his name. This from Gdańsk, and I thank you very much for your visit. And you know I can go to all that our folk group will representing our land and our people. And I thank you very much. Please tell them that we are very grateful, and I wish the best things of life for your people, for these people, and for Poland and your country. You are very good people. Pan prezydent miasta, serdecznie dziękuję Wam za przybycie, za to, że jesteście mili, bardzo sympatyczni. Jednocześnie z żalem stwierdza, że sam osobiście nie będzie mógł przyjechać, ale grupa z Kardaszu folklorystyczna przyjedzie w sierpniu do Polski
Machać, machać. Machać, machać. A ciebie uśmiechy szerokie.